Hey hey mignoned, penaos 'mañ kont? Laouen bras on adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sul vintin. Penaos 'mañ kont, Telo? Eus ar c'hentañ, Goulvena, e kreiz Breizh e vimp staliet evit pider abadenn ha kregiñ a reomp hon zroiad er Faoued. Gwir eo, emaomp o vont da zijoleiñ asambles bro ar roue Morvan. Lavar deomp 'ta, Telo, piv oa ar roue Morvan-se? Ha ha ha, ar roue Morvan a oa roue kentañ Breizh ha lesanvet eo bet gant Kervarker Morvan Lez-Breizh. Setu, lâret eo. E Ploure, nepell deus amañ, ez eus eus ur greizenn voudaek. Un digare evit lakaat ar gaoz war ar voudaegezh ha war ar zazen, asambles gant Iwan Gwegan Tuchant. Mont a rin-me betek ul lec'h meurdezus, chapel Santez Barmorn, amañ er Faoued atav, evit ober anaoudegezh gant ur strollad fest-noz anvet ar Chihuahua. Ar Chihuahua. Ya. Evit poent em eus emgav gant Anne-Marie Loagen, amañ en ul levrdi a zo staliet tal ar c'hwi, Le Temps de Vivre. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut deoc'h Anne-Marie, penaos 'mañ kont? Ah bah mat eo war, Goulwena Mont a ra. Emichañs ma mat, hein? Mont a ra mat, ya. Ha blijadur hag ul nor war ar vro, da. Ah, trugare, trugare. Amañ omp staliet brav neuze 'barzh levrdi Le Temps de Vivre, Ya. er Faoued, e bro ar Roue Morvan. Ur vro a zo deuet da vezañ o hini benn ar fin. Ya, benn ar fin, ya. Hein? Peogwir n'on ket deus ar vro tamm ebet. Setu. Me zo bet ganet kalz muioc'h koste ar mor ba, ba bro ar C'hap, me zo Ya. deus Pontekroaz. Mat. Bro ar veleien giz vije lâret gwechall-gozh, peogwir oa hor c'hloerdi bihan dezhan. Ya. Ha deuet on ba digouezhet on ba Kreiz-Breizh ha, ha bremañ en em gavan mat-tre. Setu. Ya. Un divroadez oc'h un tamm. Ah ya, ah ya, un divroadez on, ya. Met just a-walc'h, alies a-walc'h, ma, ma brezhoneg n'eo ket, n'eo ket mui brezhoneg bro ar C'hab, ha n'eo ket memes tra, n'eo ket tre brezhoneg Kreiz-Breizh. Neuze a-wechoù an dud a, a lâr, met deus pelec'h emaoc'h-c'hwi? Ah ya, peogwir ur meskaj un tamm. Bah, oh ya, Setu. oh ya, mesk mat eo ma brezhoneg bremañ. E Langoned neuze e rit war-dro ur gaozeadenn a vez bep ur wech ar miz, Ur wech ar e miz. brezhoneg? E brezhoneg, ya. Ya, an dra-se oa bet lakaet war droad. Oh, matre zo gotaet 15 vloaz bennak a zo. D'ar mare-se e oan, e oan eilmaerez. Hag ar maer a oa Christian Derrien d'ar mare-se, hag hennezh zo tomm e galon eus ar brezhoneg ha douzh kultur Breizh. Eñ zo talabarder ivez. Hag eñ 'noa goulet diga kevredigezh an Ti-Glas hag a oa re kentelioù brezhoneg ba Gourin ha Barzhin gober ur gentel da nebeutañ ba Langoant. Mat. Ha neuze e oa bet graet un tamm bruderezh, bodet an dud, ha piv a oa deuet evit deskiñ brezhoneg? An aotrou person, an daou zo marv bremañ siwazh dezhe. Met a oad e oant. Da lâret eo e vijen tost eus o 90 ar bloaz-mañ ma vijen chomet bev. Hein. Neuze an aotrou person hag a oa bet kelenner war brezhoneg ha war an istor ba Kloerdi Bras Gwened, soñj eta. Ah ya. Ya, met eñ a oa deus Ilieg, Silfiak e galleg. Hein. Da lâret eo Evidomp-ni Kerneviz deus an tu fall deus ar stêr da bro Pourlet. Neuze Yann oa deit da lâret deomp me am eus c'hoant da gaozeal brezhoneg giz ma vez graet amañ. Ah, da gaozeal. Hag an eil a oa ur vaouez. Hag ar vaouez-se oa ket forzh piv, honnezh oa Maria Kadig hag a oa bet skolaerez a-hed he penaos pas he buhez met he buhez micherel, ba Langoant hag hi 'noa penaos 'noa lakaet ar brezhoneg ba'r skol da lâret eo ur c'hard-eur bemdez. Ah ya. Met an dra-se 'neus cheñchet pep tra. Da lâret eo ma yit da Da Langoant, den ebet n'eus maez ha na gav drol e vefe komzet brezhoneg. Ah. Ha ne vez ket gisel pep lec'h. Hein. Ah non, sur. Hag an dra-se zo peogwir e teue ar vugale. En-dro d'ar gêr en ul lâr, ma 'm eus desket an dra-mañ e brezhoneg. Setu. Hag an dra-se a rit abaoe 15 vloaz, hag anavezet oc'h er vro ivez evit bezañ bet graet war-dro ar gouren. Ah ya, ya. Anvet a rit ar Bakold? Oh bah ya, dre Evel-just. Ya. Ur c'hampionad bras a zo bet e Langaeg, hein, e miz C'hwevrer tremenet, a-raok lakaat ar gaoz war an drae e vo sellet diouzhtu deus kelaouadenn Mathieu Herry. Ul le evit touiñ ne vo torfedourez ebet e-pad an emgannoù. Evel er gouren eo a-bouez-tre an doujañs pa reer backhold e genderv skosat. Met disheñvel-mat eo an teknik. Ar backhold e vez kemeret an daou dorn evel-se. Hag e gouren e vez tapet ar roched e vez anvet eo ur seurt dilhad e vez lakaet. Trawalc'h gwiskañ un t-shirt neuze evit c'hoari backhold ha klask lakaat egile pe eben da gouezhañ da gentañ. Hag evit dont a-benn, ar perchoù mat zo tamm pe damm memes re eget er gourennoù keltiek all. Ret eo kat c'hoant da gounit, ret eo kat ur bern teknik, ret eo gourenniñ kalz, ret eo kigennañ un tamm ivez. Ha ret eo gourenniñ kalz ha kalz ha kalz hag adarre. Nerzh ha youl a oa war ar pallennoù. Evit 20vet abadenn ar genstrivadeg etrebroadel Backhold oa bet 240 plac'h ha paotr e Langeeg, kichen Sant-Brieg, ur c'hard diouto deuet eus broioù estren, Island, Sardinia ha Bro-Skos evel-just. Bet e oac'h o welet ar genstrivadeg-se, Anne-Marie? Oh ya, Ah ya. bet ya, evel-just. Ya, me oa o kaozeal douzh ar mikro. Ah ya, setu. O c'hervel ar c'hourenerien, o lâret piv 'noa goniet, ya. C'hwi zo bet gourenerez ho-unan? Ah, gourenerez? N'on ket evit lâret kement-se. Ma 'm eus gouren un tammig, met 'm eus ket kevezet morse. Peogwir oan re gozh dija, pa 'm eus pa on em lakaet d'ober war-dro penaos ar gouren. Ya. Mais graet ho peus kalz war-dro ar gouren, petra a blij deoc'h kement 'barzh ar sport-se? An dra-se zo bet an eil familh evidon, hein. Ah, an dud, a-benn ar fin. Ya, an dud, ya. An dud 'm eus kejet gante a-drugarez d'ar gouren a oa tud espar ha tud dispar ha lod vrasañ deus oute, ya. Ya, tud hag a grede en un dra. Ha war ket evit chom penaos diseblant deus an dra-se. Aze ivez. Daoust hag-eñ oc'h bet bammet gant gourenerien zo? Bet c'hallan lâret hep fougasiñ e oa ar mare zo bet ar re wellañ deus gourenerien Breizh amañ ar Faout. Ya, a zo re wir. Hag en o zouez, Mathieu Ndour, hag a zo chom 'ba Sant-Hern, hein, hag a zo e lisañs 'ba skol ar Faoued diboa 23 bloaz bremañ, gav din. Hag en deus gouniet matreze 550. Ha pa soñjit ne vez roet nemet unan dre zipartamant bep bloaz, dav deoc'h kompren en deus gouniet tout ar meot a vize lakaet da penaos da brizioù ketañ. Dav eo kaout ur park bras war-lerc'h da lakaat anezho. Ya, neuze Mathieu zo un den brokus, neuze e vez graet mechoui ar wech ar mare, hag goude-se, benn ar fin, neus prenet ur park bras, ya. Ah bah setu. Evit lakaat ar meot. Evit lakaat ar meot. Daoust hag-eñ oc'h deuet a-benn da dreuzkas ar garantez evit ar sport d'ho pugale? Ah ben ar mare zo bet e oa fer lisañs ba an ti da lâret dezhe tout d'un lisañs war ar gouren. Merc'hed ha paotred, ya, tout. Ya. An holl, benn ar fin. An holl, ya. Ha graet o deus sport e-pad pell? Ah bah ya, ma merc'h Gwenola hag an ved a gav din a zo aet da vonitourez ha da dredeogez eilderez da lâret eo en deus-hi tredeoget evit kejadennoù etrevroadel. Ma mab Gwendal an ziwezhañ deus oute a zo hiziv de lisañsiet bar Faoued atao, met a zo penaos monitour an ospital Kamfroud ba bro penaos ba Penn-ar-Bed ketañ. Hag eñ ra war-dro ar re vihan hag ema Iva bezañ e-touez he skolidi war ar gouren ketañ. Neuze eo bet un afer familh hag ez eo c'hoazh. Ya, da ma soñj, ya, e c'hellomp lâret, ya. Ur plas bras en deus bet en ho puhez. Oh ya, c'hellan lâret, ya. Hag e kendalc'h un tammig c'hoazh. Oh bah ya, dre ret. Ya. Ya. Stourmet ho peus kalz evit plas ar merc'hed er gouren. An drae a zo bet a-bouez kenañ. A-raok lakaat ar gaoz war an drae e vo sellet deus un tañva deus ur film anvet Penn-kil-ha-troad, un heuliad filmoù kentoc'h, bet savet gant Emmanuel Roy. Setu diouzhtu testeni Aela. Aela vez graet Juin, ha me zo 18 vloaz, hag abaoe dek vloaz e ran gouren. Kinniget eo bet gant va gerent ober gouren peogwir plij 'rae din en em gannañ un tamm hag neuze on eus soñjet 'ba ar gouren a c'hellfe lakaat ac'hanon da skarzhañ un tamm pezh 'oa ennon. Hag ouzhpenn-se 'oa ur sport ivez deus amañ, 'oa ur sport eus Breizh. N'eo ket evel ma rafen judo a zo o tont eus 'oan ket peseurt bro met pell quoi. Hon hendadoù 'neuint kaset se deomp hag e kavan se mat gellet kenderc'hel gant se quoi. Un dra zo ispisial d'ar gouren, se zo ret eo gourenniñ en un doare stok-tre, da lâret eo 'vemp peget an eil deus egile kazi. Ar gouren n'eo ket evel ar judo, ur wech ma ver kouezhet e adsavomp 'vez ket kendelc'het war al leur tamm ebet quoi. Evit bezañ trec'h, ret lakaat egile da gouezhañ war an divskoaz en un taol hepken a-raok tout ar peurrest eus ar c'horf. Ma reomp se e c'houneomp diouzhtu ar c'hrogad. Comme ça là, je te prends là. Soulève, soulève, vraiment. En fait, c'est selon comment l'autre réagit. Oui, si l'autre réagit plus en mode. Ar pep pouezusañ evit ar gouren evidon evel ba pep sport eo ar youl dija. Enfin, ret eo kaout ar youl da gourenniñ, ar youl d'ober se peogwir ma 'teus ket a youl 'to ket an nerzh a zaio gant se. Hag kigennoù pur eo ret nerzhiañ met ar youl a ra pep tra ivez, enfin a ra ur parti bras eus ar rogajoù se zo sklaer evidon-me hep youl n'ez omp ket pell-tre quoi. Gwechall-gozh ba ar gouren 'vije graet nemetken gant ar baotred, met bremañ omp bet war-raok ha bremañ eo digor d'ar merc'hed ivez ar sport-se ha digor bras zoken d'ar merc'hed. Ha diskouezet e vo deoc'h an heuliad penn-kil-ha-troad a-benn nebeut e-barzh Bali Breizh. Anne-Marie, gwelet hon eus Aela a vez o c'hourennañ gant he mamm a-wechoù. Pa oar krog c'hwi gant ar gouren, peseurt plas a oa gant ar merc'hed e bed ar gouren? Nebeut-tre pe plas ebet koulz ard evit lâret ar wirionez. Da lâret dav eo goût peseurt mod e-touez gourenerien Breizh n'eus ket mui morse a zispriz evit ar merc'hed. Bout 'vize merc'hed hag ar c'hourene met bar gêr ket 'ta, setu tout. Ah ya. Ya, pas dirak an dud, pas evit gounit ar maout. Hein. Neuze e viz e-keñver penaos kevezadegoù ne vize netra. Bon. Nag ar rummadoù pouez, na ar rummadoù oad, na netra. Tra ebet. Penaos ho peus graet neuze evit kavout ur plas dezho? N'eo ket me 'm eus graet. Ma oan ket ma-unan na pell ac'hann. Mat, pa on distroet deus an Aljeria, lec'h ma on bet 4 bloaz labourat, me 'm oa deuet bras un tammig ma bugale, me 'm oa c'hoant d'ober ar sport ketañ. Hag sur-mat 'vije aet war-zu ar judo, ma ne vije ket bet ur c'hlub gouren 'ba ar Faoued, ur skol gouren 'ba ar Faoued dija, hag a oa bet krouet gant ma ez-gwaz, ma gwaz en deus re aes e oa da mont da c'houren. Neuze e tigemeran ar penaos ar gelaouennoù deus ar gouren, hag añs am eus kaet ul lizher skrivet gant Ghislaine Lagadec deus Pleiber-Krist hag a lâre 16 vloaz on ha me zo c'houren diboan nebeut bloavezhioù. Lâr e vez din n'on ket evit mont d'ar c'hevezadegoù peogwir m'eo ket gwir da c'houren gant paotred. Neuze peseurt mod gober? Merc'hed lâr din pelec'h emaoc'h hag daoust hag-eñ peus ar memes kudennoù giz Ha me 'm eus respontet da lizher n'eo ket peogwir e klasken keveziñ war ar gouren peogwir oan re gozh dija, met peogwir e oa an dra d'ober, añs e oa an dra d'ober. Ha neuze omp bet bodet evit ur staj 'ba Berrien, tremenet ur monitour. Hag a zo 'n em lakaet da youl vat da heñchan, da sikour, da heñchan nou ma tout. Ha war-lerc'h zo bet kemer an traoù e karg ga ar federasion. Ah, setu. Ya. Hag setu perak lâran ouzhpenn din a oa, met kalz ouzhpenn din a oa. Me garfe lâret merci da tout ar vonitourien deus tremenet dibennoù-sun a-bezh hag int labourerien-douar pe micherourien pe a bep seurt hag a zeu bete Berrin 'vit stummañ ar merc'hed. Ha merci d'ar merc'hed, bravo d'ar merc'hed ivez hag o deus strivet malac'h deoc'h Régine Bloaz, Virginie Carian, Gwenola Evenou hag an toullad reoù all ar re-se, Rozenn Bonnefoy, ar re-se o deus labouret start evit bezañ penaos, evit bezañ maoutezed war ar gouren hag evidon da vezañ monitorezed, da vezañ tredeogezed. Kalz stummetoc'h e oa an nebeud merc'hed a oa eget an toullad paotred. Ya, a oa e-kichen, ya. Met ur stourm eo bet? Ur stourm e-keñver tout ar strivoù zo bet graet, ya. Met ur stourm ouzh an dud pas tamm ebet. Digemeret on bet 'ba ar FDI, hein, an dra-se a zo ret lâret. Ya. Hag hirio o deus ur plas bras a-walc'h. Oh ya, hiziv, penaos, pa vez 'ba ar skol-gouarn e vez taolet kement a bled ouzh ar merc'hed eget ouzh ar baotred, ya. Kenderc'hel a rit da heuliañ an traoù? Ah bah ya, dre ret, ya. Ar gouarn zo deuet da vezañ an eil familh evidon, ya. Ur vedalenn ho peus bet, ur vedalenn arem, medalenn ar yaouankiz hag ar sporchoù, peseurt talvoudegezh he deus? Ya, traoù, ah, ya, me oar traoù, ya. Peseurt talvoudegezh? Me lâro deoc'h, Goulwena, pa 'm eus bet keloù evit mont da glac'h ar vedalenn-se, kement a vezh a oa warnon. Ya, n'am eus lâret da zen ebet deus koul ar Faoued dont ganin betek an Oriant da gaout ar vedalenn. Ya, mezh am boa peogwir ne gave ket din em boa graet kalz a dra. Me anvez ur bern tud 'ba Federasion ar Gouren ha n'o doa medalenn ebet hag o doa graet kalz meur a draoù evidon. Mais c'hwi zo bet e-touez ar re gentañ memestra. E-touez ar re gentañ oc'h bet. Matrez oa. Trugarez vras Anne-Marie da vezañ deuet da gontañ kaoz ganin hiziv er Faoued ken ur wech all. Ken ur wech all. Ha matrez a-raok ez valad bar vro. Setu. Emaomp bremañ o vont da guitaat Bro-Gerne evit mont war-zu Bro-Pourlet. Emaomp o vont da weladenniñ Lokuon gant Ronan Irien diouzhtu. E Lokuon, war gumun Pleurdud, e oa ur vengleuz divent. Ur vengleuz galian ha roman anaveze mat gant Jean-Alain Thomas ha Jean-Paul Eludud. O daou zo skolaerien war o leve, interesek a istor ar vro. Jean-Paul en deus bet kemeret perzh e furchadennoù arkeologel amañ gant Jean-Yves Veillard, arkeologour e skol-veur Brest. Gwelet 'vez bremañ ma du ar maen, met Juen e oa barok. Juen Kan. Ya, Juen barok, ar marb quoi. Abalamour d'an dra-se e plije kement d'ar Romaned. Ouzhpenn e oa ur roc'h tener, aes a-walc'h da dennañ. Amañ e veze labouret get sklaved sur 'walc'h pe labourerion, labourizion, ben den ne oa resis piv oant quoi. Met neuze ar re-se o doa seurt pigelloù hir, troadet hir, e skoud e galleg, hag e veze kleuzet fozelloù, evel ma vez gwelet amañ, hein. Neuze fozelloù ar c'hoste, fozelloù dindan, fozelloù amañ. Neuze ar re-se o doa da kavout ur fozell bras a-walc'h evit lakaat un troad, evit avañsañ. Ha neuze, bon, ur wech ma oa bet troc'het fozelloù a bep tu, dindan e veze lakaet genoù houarn pe genoù koad evit lakaat bloc'h da zistagañ. Bloc'hoù bras a veze tennet, betek div donenn. Implijet e oant bet da sevel kêr Vorgium, Karaez, un 2000 bloaz zo. Lokuon oa ar vengleuz tostañ da Garaez da gaout mengreun ken gwenn. Forzh pegen tener oa ar roc'h avat, ne oa ket aes ar vicher mengleucher. Toulouse e oa evit degemer treuztav 'vez re toenn marsen o templ. Da mare-se, un tamm e veze nevet comme lad, hag a veze 'vel 'ba pep vengle oa un templ. Peogwir e oa vicher dañjerus war. Neuze e oa gwelloc'h pedañ en e-raok mont da labourat, kenkoulz hep problemoù. Ar groaz-mañ, hag a vije deus an navet kantved, a ziskouez e oa bet kristenet al lec'h-mañ abred. Pell a-raok ma oa bet savet ur japel er XVIIvet kantved. En traoñ e kaver ar feunteun savet n'eus ket keit-se, met sur ez eus bet pedet eno pell zo. 2000 bloaz zo da nebeutañ eo sakr al lec'h-mañ. Bon, ben, amañ ma un delwenn pe ur limaj ma faot deoc'h deus un doueez-vamm hag deus mare ar Romaned quoi. Hag bon, kavet eo bet da bleiadoù 90 da penn n'eo ket bet kavet. Met sañset eo un doueez-vamm peogwir n'eus un daouarn amañ da a zalc'h e divronn. Hervez tennet ar bloc'hoù mein e oa da chareat anezho da Vorgium gant NAS. Ne c'hell ket tennañ muioc'h eget 300 kilo. Neuze pa veze un dra bennak 2000 kilo e veze ret lakaat tri pladegennet pe muioc'h. Met perso, 7 kilometr an ejen zo. Hag un ejen ne c'hallas ket labourat oc'hpenn 13 kilometr. 3 kilometr e 6 eur goude 6 eur verc'h ne c'hallas ket labourat ken. Neuze e oa ret kavout ur lec'h evit cheñch tout ar c'houpladoù ejen quoi. Mais bon, 13 eurvezh a veze ret evit mont betek ar skol gant blokoù mein. Jean-Paul Eludun en eus skrivet ul levr war Lokuon ha war kavadennoù arkeologel all e bro Bourlet, en digarez da bourmen er vro. Ha setu-me er Faoued, en ul lec'h kevrinus brav abominabl e chapel Santez Barban evel-just, bet savet er 15vet kantved, met an dra-se e vo kontet deoc'h un tammig diwezhatoc'h. Hag adkavet em eus Pascal Taz Le Nouveau, penaos 'mañ kont? Mat eo. Mat an traoù? Mat an traoù, ya. Bon, lâr din 'ta te zo o chom e Langoned, met n'out ket eus ar vro. Non, me zo deus bro Sant-Malo. Ya, ha petra zo c'hoarvezet penaos 'ta out en em gavet amañ e-kreiz bro ar Roue Morvan? Ba, 'blam d'al labour. Ya, setu. Skolaer e oan pa oan yaouankoc'h. Ya, ha bremañ petra rez neuze? Me zo kalve. Kalve er Faoued. Menuzer. Puis deuet da gaozeal amañ deus sonerezh, deus kan dreist-holl, puis te zo kaner barzh ar strollad Ar Chihuahua, hag a vo klevet tuchantik. Lâr din 'ta, penaos 'peus desket kanañ? Penaos 'meus desket kanañ? Ah, me a blij din kanañ aboe pell dija, pa oan bihan, pa oan ba skol kentañ derez. Ha goude-se ba lise un tamm ha goude-se get ur paotr am eus renkontret e-pad ur staj brezhoneg e Bro-Euskadi. E Bro-Euskadi? Ya, aozet get Dihun. Mat-tre. Dihun Breizh. Ha neuze am eus kroget da ganañ. Ya. Peogwir petra 'neus desachet ac'hanout just a-walc'h war ar yezh, war ar c'han-ha-diskan, petra a blij dit en afer-se? Ba, tout an traoù. Tout an traoù ar yezh, kentoc'h. Ha goude-se ba, kanañ e brezhoneg, a zo un tamm. Peogwir desket 'peus brezhoneg n'eus ket pell e lise e Sant-Malo? Ya, setu. Renkontret 'm eus ur c'helenner a-feson hag am eus lakaet din de zizoleiñ ar sevenadur Breizh, peogwir deus Bro Sant-Malo, me n'anavezan nitra. Hag abaoe peus ket paouezet da ganañ, ha dañset 'peus zoken? Ya, e Kemperle. E Kerketier Kemperle. Ouais. Giz Kalon. Giz Kalon, ya. Da lâret eo kanañ, dañsal, komz brezhoneg. Setu. Pascal, neuze m'omp vont da selaou bremañ un ton gant ar Chihuahua, un ton ront Sant Visant, anvet Sous la feuille, evit ar wech kentañ en tele hag e Bali Breizh evel-just. Mon père aussi, ma mère, sous la feuille, mon père aussi, ma mère, Sous la feuille du bois. Mon père aussi, ma mère est sous la feuille. Mon père aussi, ma mère est sous la feuille du bois. D'enfant avec moi, sous la feuille. D'enfant avec moi, sous la feuille du bois. Et d'enfant avec moi, et sous la feuille. Et d'enfant avec moi, et sous la feuille du bois. Tous les jours ils me disent sous la feuille. Tous les jours ils me disent sous la feuille du bois. Tous les jours ils me disent sous la feuille. Tous les jours ils me disent sous la feuille du bois. Mon enfant marie-toi sous la feuille. Mon enfant marie-toi sous la feuille du bois. Mon enfant marie-toi et sous la feuille. Et mon enfant marie-toi et sous la feuille du bois. Mon père aussi, ma mère, sous la feuille. Mon père aussi, ma mère, sous la feuille du bois. Mon père aussi, ma mère, et sous la feuille. Mon père aussi, ma mère, et sous la feuille du bois. Et vous lassez de moi, sous la feuille. Et vous lassez de moi, sous la feuille du bois. Et vous lassez de moi, et sous la feuille. Et vous lassez de moi, et sous la feuille du bois. J'ai trois amants en guerre, sous la feuille. J'ai trois amants en guerre, sous la feuille du bois. J'ai trois amants en guerre, et sous la feuille. J'ai trois amants en guerre, et sous la feuille du bois. Tous trois amoureux de moi, sous la feuille. Tous trois amoureux de moi, sous la feuille du bois. Et tous trois amoureux de moi, et sous la feuille. Et tous trois amoureux de moi, et sous la feuille du bois. Sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille du bois. La feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille du bois. La feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille, la feuille, la feuille, sous la feuille du bois. La feuille, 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 sous la feuille du bois. À Nantes vient d'arriver, au rives de Roche-Maurice. À Nantes vient d'arriver, au rives de Roche-Maurice. Et à Nantes vient d'arriver, au rives de Roche-Maurice. Et à Nantes vient d'arriver, au rives de Roche-Maurice. Trois beaux navires chargés de blé, 30 mouets chantaient, nous sommes trois beaux navires chargés de blé, ne sont-ils pas tous riches? Trois beaux navires chargés de blé, 30 mouets chantaient, nous sommes trois beaux navires chargés de blé, ne sont-ils pas tous riches? Trois dames s'en vont les marchander aux rives de Roche-Maurice. Trois dames s'en vont les marchander aux rives de Roche-Maurice. Et trois dames s'en vont les marchander aux rives de Roche-Maurice. Et trois dames s'en vont les marchander aux rives de Roche-Maurice. Marins marchands, combien de ton blé? 30 mouets chantaient, nous sommes marins marchands, combien de ton blé? Ne sont-ils pas tous riches? Marins marchands, combien de ton blé? 30 mouets chantaient, nous sommes marins marchands, combien de ton blé? Ne sont-ils pas tous riches? Je le vends 6 sous la demée aux rives de Roche-Maurice. Je le vends 6 sous la demée aux rives de Roche-Maurice. Je le vends 6 sous la demée aux rives de Roche-Maurice. Je le vends 6 sous la demée aux rives de Roche-Maurice. Ce n'est pas cher si c'est mon blé, 30 mouets chantaient, ne sont. Ce n'est pas cher si c'est mon blé, ne sont-ils pas tous riches? Ce n'est pas cher si c'est mon blé, 30 mouets chantaient. Ce n'est pas cher si c'est mon blé, ne sont-ils pas tous riches? Venez dans ma barque, vous le verrez aux rives de Roche-Maurice. Venez dans ma barque, vous le verrez aux rives de Roche-Maurice. Venez dans ma barque, vous le verrez aux rives de Roche-Maurice. Venez dans ma barque, vous le verrez aux rives de Roche-Maurice. La belle avait le pied léger, 30 mouets chantaient, ne sont dans la barque, elle a sauté, ne sont-ils pas tous riches? La belle avait le pied léger, 30 mouets chantaient, ne sont dans la barque, elle a sauté, ne sont-ils pas tous riches? Rei ar c'hoant dansal mel ar d'or hag e bremañ meus adkavet Nolwenn, taz le nouveau, penaos mon kont. Ma matre, bon, merci. Bah, gourc'hemennoù, bravo e oa. Merci braz, ur plija dir e oa. Evel just, da mzonj an holl deus ne mzonjet, me Petra e an anonse ar Chihuahua. Deus plereteu. Alors, deus plereteu de Nebler. E gwirione niwe o klask un anno e brezonek, me ar el bout implijet gant ne komz ket brezonek. Okay. A-benn ar fin ar Chihuahua ouz penze ba langon ver ar ret ar Chihuahua. Neuze ar ne komz ket brezonek ar la oh ba ur Chihuahua signifie ar un dra bennak. Yeah. Hag evit ar real eo ar Chihuahua, mais bon, evit gwir ne ket speredek tre vel anno. Non, mais fentuz eo. Fentuz a aez da gaout e pen. Hag santet ve, hein, pa moc'h o kana o seni, ez eus just war plijadur e trezor. Drez o pouezus. Ah, pouezus kenañ. Yeah. Ar skipalmañ a zo da gentañ en affaire a dud a blij dezo bezañ asamblez. Yeah. Hag ober sonerez ouzhpenn-se evit lakaat an dud da zañsal, da gaout nerzh, ha de ba, kaout joa e nomp dija. Yeah. A lañsal ar joa, quoi. Evel just. Hag piv just a war ar strollad peogwir bezo gwelet hon eus Pascal, Nolwenn eus amañ, o kana, kan a diskan, met gwelet hon eus sonerien allié. Setu ni zo ur strollad dre gerdin, evit gwir. Neuze gant ar mouez, mais ivez, alors, gwelet ho peus daou anezho, peogwir tre a zo evit gwir, ez eus Erwan o seni gitar, Constance o seni violons, hag ivez, mais ne oa ket amañ siwazh hiziv Iva hag a zo o seni viola d'amore. Ya, soñjal a ran ennout, ya. Hag penaos peus kejet ar bandenn-se, penaos ho peus graet anaoudegezh etrezoc'h? Alors, komañset 'meus Robert Arnaudegez gant Pascal en ur staj brezhonek e Bro-Euskadi. Re vra evit bout gaou. Ha goude, ba, o kanañ tamm-ha-tamm, ba, tavarn, ba, festoù-noz, on eus graet konesañs gant Erwan. Hag Pascal zo kalvez ha cheñchet en deus prenestroù ur c'houplad nevez-flamm er vro hag a zo Yvain ha Constance. Matre. Ha graet hon eus konesañs mousseur. Matre. Puis ur gwir strollad deus ar vro, an holl zo o chom amañ. Alors, an holl zo o chom amañ. N'eus nemet unan hag a zo eus ar vro, hag a zo Erwan, soner gitar. Ar re all zo estrañjourien. Peogwir ba, Pascal zo eus Il-ha-Gwilen, me zo eus Naoned. Matre. Hag Yvain Constance a teu eus norzh ur Frañs. Deus Lille, même, eus klevet mat. Setu. Ur strollad etrebroadel. Setu. Hag penaos taout en em gavet amañ, koste Langoned, te plar Naoned? Blam d'an amour. Nan gwir em eus graet konesañs gant Pascal, ha bet on me ma soñj a oa ba chom ba Naoned, ober sonerezh e Naoned ha tout, ha ba, ben ar fin on deut da vevañ amañ evit heuliañ Pascal a oe amañ dija. Pegen brav. Nolwenn, just a-walc'h, Pascal zo vont da kaout ar c'hanomp justu war-lerc'h peogwir a-raok ma vont da sellet ouzh un diell diwar benn chapel Santez Barban bet enrollet e 2001. Setu emaomp en em gavet amañ kichen chapel Santez Barban hag a zo Ya, zo amañ, ya. Ya, brav eo. Mais Robert, piv oa Santez Barban? Santez Barban zo a ganet an Turki. Ha e tad oa paignan a hifode debu c'hristen. Ha setu e tad fode ket dañ an hag miz dezhi c'houlenn eo batou sou bouteilhoù gwer tout. Ha neuze ben fin oa torr de penn dezhi. Ga e tad. Ma doe d'ar poent se vije graet mizer Oh là là là. Mais lâr din 'ta, iskis eo gwelet ur chapel amañ. Ya, mais koshoc'h, an deozad oa deit un autrou. Tout boudou deus he oa gant ba Logmalo a chom ba plour so ba dreñv. Ha neuze oa deit glav bras, durun, ael, ha he oa bas an roc'h an disoc'h, an un heñ lâre ma gallin don bev an disoc'h, ben un me reio chapel amañ. An douar zo ket hez non. An douar hez oa do boutvil a oa do zen. Ha se de notre boutvil na re douar don, ha se doa zel chapel am dimit. Gant megno aman. Ya helar la daouijin use mar a mar tigas traoù am dimin gober chapel, mais un dreus me me koñchou. Un dra bennak e vijen kontant da c'houzout memes tra, Robert, don ra kalz a dud evel d'ar chapel amañ? Oui, ya, helar an arm gwisiel tise beka 15 000 den am dimin. Ha neuze bremen etre 15 ha 2000 de zil diwezhañ do miz che zevel. Ah ya, evit ar pardon. Ya, evit ar pardon, ya. Mais pardon vez c'hoazh? Ben jul diwezhañ do miz evel. Ah, ya. Hag gwechall veze gwelet de trainioù eo. Ya, ti se d'un orient de Kemperle. Neuze c'était c'est bern dud am dimin, non? Mais don ra c'hoazh dam. Ya. Mais pas trainioù, mais tout a c'hoazh. Ya. Ah, setu mon atao gant Nolwenn Tas le Nouveau ha Pascal Tas le Nouveau. Neus ad kavet ar c'hanomp ha neuze c'hwizo ur c'houblad kan a diskan war a leurennoù fest-noz, met ivez ur c'houblad er vue. Setu. C'hwizo dimezet neuze. Ah ya, dimezet on eus e brezhoneg ouzhpenn-se, ar chañs on eus da gaout e Langon un tiker e lec'h e vez komzet brezhoneg. Da lâret eo peus goulennet an tiker bezañ dimezet eurejet e brezhoneg? Setu. Enfin, kinniget e oa, klevet meus kelou eus an dra-se, ha goulennet on eus ha niwe an red kentañ e brezhoneg ba Langon da'm soñj. Ya. Matre ha petra jañch eureji e brezhoneg? Beus un afer... Penaos eo bet degemeret gant ar familh, da skouer? Bon, ne oa ket roet dezho ar choaz. Forzh penaos, ya. Non, fentus e oa peogwir evit gwir n'eus den ebet hag a gomz brezhoneg e-barzh o familhoù. Ya. Neuze, voilà, e voe un tammig iskis, mais tout ar familhoù a oar eo pouezus-tre evidomp da lakaat Breizh ar yezh war a-raok. Mais kompren o deus tout ar pezh a vez graet. Ken ma 'z eus bet ur ya. Setu. A forzh meus da'm soñj eo normal reji e brezhoneg e gwirionez e Breizh. Ba, setu, evidomp-ni, ne oa ket un dra na militant na un dra bennak, mais un dra normal d'ober hag ba, se zo on buhe, me a gomz brezhoneg evit ma micher, ba, graet on eus konesañs e brezhoneg, neuze logik e oa ken d'ar mos. Puis bremañ em eus klevet pour graet anaoudegezh e Bro-Euskadi. Ya. Mais penaos 'ta? Peogwir e oa gwechall urzhiet stajoù evit ar skolaerien dihun er skolioù privez. Ha ni oa o taou er skolioù privez, ha setu graet hon eus connaissance mosse. Matre, Bro-Euskadi, Breizh, Kan la diskan, festoù-noz, brav ar vuhez, quoi. N'eo ket posupl ober bravañ. Hag daoust hag-eñ e plijus ar vuhez koste Langoned? Tout a zo plijus amañ, ar vro, an dud, klevout brezhoneg komzet gant ar re gozh, barzh ar stalioù ha tout. Enfin, evit gwir, tout an dud a zo simpa e lec'h ar pezh a soñj kalz eus ar vuhez er-maez, quoi. Tud Breizh Uhel zo bet degemeret mat amañ gant an dud. Ah, mat kenañ, ur gwir plijadur. Ma merci bras deoc'h ho taou. Merci bras d'ar Chihuahua. Hag adkevet e vo ar Chihuahua e fin an abadenn gant un ton gavotenn an taol-mañ e brezhoneg. Ha bremañ, diouzhtu m'on vont da adkavout Goulvena hag a zisplego deomp penaos bezañ zen. Salut dit Iwan, penaos 'mañ kont? Mont a ra mat, trugarez dit. Bon, lakaet em eus emgav dit e koad Santez Barba, amañ bord an Ele. Daoust hag-eñ eo ul lec'h mat evit embregiñ ar sazenn? An holl lec'hioù a zo mat. Ah, matre. War a lavarer zoken en ifern e vije tu da embreger. Ah, kement-se. Mais bon, gwelloc'h eo evel-just ul lec'h sioul, ya. Pell deus safar ar bed. En ur goadeg n'ouzon ket ma c'hafen da embreger abalamour d'ar c'heonid, d'ar fubu. Ah ya, matre. Mais ul luskad a zo e-giz-se e Thailand, luskad menec'h ar c'hoadeier. Hag a ya da brederiata e-kreiz ar c'hoadoù. Ah ya, setu. Menec'h boudaek e Bro-Thailand. Tost da 40 vloaz zo, teus dijoloet ar zazenn, neuze petra eo an dra-se e gwirionez? Ar zazenn zo azezañ war un dorchenn, trakin. N'eus mann ebet da ober, n'eus pal ebet da ober. Ret eo hepken klask en imzerc'hel son ha bezañ aketus ouzh an analañ-dianalañ. Klask bezañ mat, pas re stegnet. Dont a ra ur bern soñjoù. Lezet e vezont da dremen, ne vezont ket maget, setu tout netra ouzhpenn quoi. Netra ouzhpenn. Ha penaos 'poa dijoloet an dra-se? Me, 40 vloaz zo, 'ma c'hoant da zeskiñ hatha yoga. Hag e oan aet, 'ma lakaet ma anv en ur gentel hatha yoga. Hag ar c'helenner hatha yoga, enfin ar gelennerez, e fin ar gentel a lakae an dud d'ober zazenn. Hag e-giz-se em eus kroget gant zazenn hag abaoe em eus kendalc'het. Em eus paouezet gant an hatha yoga, met kendalc'het gant ar Kendalc'het gant ar zazenn. Setu. Daoust hag-eñ eo ur sikour war ar vuhez pemdeziek? Da'm soñj ya, dre forzh sellout ouzh ar soñjoù o tremen e-pad ar zazenn hep magañ anezho, goude-se ar vuhez pemdeziek out barrek da gompren emaout o vont da lavaret un dra bennak drouk ha da herzel a-raok quoi. Ah! Tamm-ha-tamm e vezez aketusoc'h ouzhit, ouzh ar pezh a rez. E-giz-se e c'hell bezañ o sikour quoi. Hag ivez n'eus pal ebet zazenn n'eo na prederiata nag un hentenn evit n'omp santout mat en er c'horf, met daoust da se memestra zo efedoù mat e-keñver energiezh, ha yec'hed hag all. Neuze e-keñver bezañ bemdez gant an dud e neus an dra-se un efed war an den. Ya, moarvat, ya, met diaes eo din, n'eus nemet ar re all a c'hellfe lavarout ma n'eus bet efedoù warnon, ya, met sur ar pezh zo tout an traoù zo cheñch dibaouez, tout an traoù zo kemm-digemm. Setu moarvat zo efedoù hag ar sazenn er mod ma ren 40 vloaz zo. Moarvat n'eus netra ken da welout gant ar mod ma ran bremañ quoi. Ah ya, Dija e korf ur prantad sazenn, gwechall e veze kelennet zo teir elfenn ar c'horf, an analañ-dianalañ hag ar spered. Hag pep elfenn zo levezoniñ e benn, an diwall, ha dibaouez. Hag pep elfenn zo cheñch e korf 20 munutenn e vez gwelet. Pa ma chomez azezenn, setu ya moarvat zo efedoù ya, zo efedoù ya. Zazenn zo 'vel n'eus forzh petra er vuhez. Ma rez un dra hervez kelennadurezh ar Bouddha, ez eus efedoù quoi. Ha liammet eo ar pezh a rez gant Bro-Japan kentoc'h? Ya, embreger a ran en ur skourr eus ar voudaegezh a anver ar Zen hag a zo tont deus bro Japan. Ya. Peogwir nepell deus amañ ez eus ur greizenn voudaek. E 2008 e oa deuet an Dalai Lama da bourmen betek eno. Setu ur weladenn kontet deomp gant Ronan Hirrien. Digemeret e oa bet an Dalai Lama gant son kerniel bro Dibet e kreizenn voudek Plouray da bevarzek a viz Eost 2008. Eno, en templ, en oa pedet gant 300 den. E gelennadurezh en oa roet war an evezh. En diavez e oa bet milieroù a dud. Un tog eus Breizh a oa bet profet dezhañ ha d'e dro en oa profet da zeizenn voudek da eskob Gwened. En e brezegenn en oa komzet eus karantez, pardon ha trugarez. Bannieloù Tibet a oa e-touez an dud ivez da ziskouez skoazell da bobl Tibet. Un dervezh a-bouez e oa bet evit kreizenn Ploure. Er greizenn bet krouet eizh vloaz ha 30 zo, lec'h ma teu ouzhpenn 500 a dud eus 400 Europa da retrediñ bep bloaz. Tud hag a glask an hent e boudegezh Himalaya da cheñch en o diabarzh, da vezañ gwelloc'h er bed ha ganto o-unan. Daoust hag-eñ 'teus bet tro e oan da vont da welet ar greizenn-se e Ploure? Bet on bet ur wech gant kamaladed daou pe dri bloaz zo. Da welet hepken? Ya, da welet, graet an dro, aet e-barzh an templ. Ya. D'ar mare-se e oa marvet unan eus ma mammoù, lakaet ur vazig ezañs. Ul lec'h souezhus. Ya, ul lec'h brav. Ya, ul lec'h brav-tre. Me garfe gouzout pegen alies e embregez ar zazenn. Me bep mintin. Bep mintin? Ya, se zo e-barzh va mont en-dro pemdeiek. Ah ya! Ha petra, da betra tenn? Ul lid ispisial eo? Petra rez? Bep mintin azezañ pa get fresk ar c'horf hag ar spered evit kregiñ gant an devezh. Ya. Ha goude-se un tammig lid, ya, kanañ pedennoù, pezh 'vez anvet soutra e sañskriteg, quoi. Ober soubladennoù, kemer repu, repuiñ er Bouddha, en Dharma, er Sangha, dibunañ an hetoù evit sikour an holl dud da vont gwelloc'h ganto, enfin sikour ar bed, quoi. Ha pegeit amzer e-pad? Oh, un eurvezh hanter, à peu près, quoi. Un eurvezh hanter bep mintin. An dra a gemer en deus ur plas bras benn ar fin barzh da vuhez. Ret eo sevel abred. Ba ya, setu, ya. Ha neuze bep mintin. Matre. Peseurt perzhioù mat a ranker kaout evit kregiñ ganti, evit embregiñ ar zazenn? Ar c'hoant d'ober. Da vont war un dra nevez, n'anavezer ket, un tammig youl, mais un dall n'eus perzh mat ispisial ebet da gaout, ret eo kaout c'hoant, bezañ mennet da heuliañ aketus, a-wechoù eo diaes. Ha gant an amzer a-wechoù zo prantadoù aesoc'h pe diaesoc'h, setu n'eus perzh ebet. Gwelet 'm eus tud, gwelet 'm eus unan a oa pevarseizet. E zaouarn hag e zaoudroad ne gerzhent ket ken, hag ar re zazen ganeomp, ya, setu... Ah ya! Ya, ma mamm 80 vloaz he deus graet ivez. He deus graet zazen ivez. Setu an holl a c'hall ober. Zoken war ur gador ez eus tu d'ober evit ar re a vefe nammet, quoi. Ah ya. Digor eo d'an holl. Ha penaos e c'heller kregiñ ganti neuze? Kentelioù a vez e pep lec'h? Ya, e Breizh zo strolladoù brasoc'h pe vrasañ a ginnig an embreger-se. Bez eus un tammig e pep lec'h, e Montroulez, e Brest, e Kemper, e Gwened, e Roazhon. Trawalc'h eo mont e darempred ganto ha mont d'ober hag war al lec'h gant tud ar strollad e vo displeget penaos ober. Penaos kregiñ ganti? Ya, penaos kregiñ ganti. Setu un afer a dreuzkas denel eo. Ya. Setu ret eo kejañ gant unan hag a zo vont da zisplegañ, quoi. Ha hiziv an deiz evidout eo kentoc'h ur blijadur, un ezhomm? Penaos e tisplegfes an dra-se? Lodenn deus ma buhez eo, quoi. Penn-da-benn? Ya, penn-da-benn, ya. Lodenn deus ma buhez eo, quoi. Hag e treuzkasez un tammig d'an dud a zo en-dro dit? Amañ dre... Ya, gwir eo. Marteze krogin ganti dizale. Ya, marteze oac'h, ya. Marteze, ya. E ben trugarez bras da vezañ deuet da gontañ kaoz ganeomp e-kreiz neuze koadeg Santez Barba ha ken ur wech all gant plijadur. Emaomp diouzhtu o vont da welet ur rann nevez deus buhez ar sant bremañ. Ha n'eo ket posubl an afer-se. 15 gwech bemdez e pellgomzont din evit gwerzhañ n'eus forzh peseurt moc'haj. Nann, m'emaint ket o vont da sigardiñ marer o labourat emaon. Un tenn-Maloù. Bijour, aotrou Kermak, Katell bihan ba penn-all. Oh, eh, arabat ober goap. Chomit aze da zilec'hiañ al labour, dija, ha da arelat an dud da eil. Kleñved ar c'hentañ kantved warn-ugent a reer eus se. E gwirionez eo kalz koshoc'h, Maloù, ya, Sant Maloù, unan deus ar seizh sant o deus diazezet ar gristeniezh e Breizh, a gustume bezañ arelet ivez. Da gentañ gant ar venec'h a oa gantañ er skol. Traoù dister, laerezh ur c'hreion, tachoù war ar gador. Se ne zirenke ket anezhañ. Un danvez manac'h a oa anezhañ. Met un deiz, pa ranke Malo dihuniñ e genseurted, e tivizas al lamponed lac'hañ ar skodoù-tan a servije da enaouiñ gouleier kentañ an abati. Krible lamponed. Eh nann! Doue a enaouas anezho war e vruched hep deviñ anezhañ. Ur gwir fakir! Burzhud. Burzhudoù a-vil-vern en deus graet, ealet, tal-kichen Sant-Malo. En deus c'hwezhet buhez en-dro da dud zo devezh o interamant. Pareañ a rae, brokus ebet, gant an holl. Daoust da se eo bet chigardet gant tud Sant-Malo. Pismigañ, gné ha Malou, hein. Fallgomzoù, debrer librer, eureujoù etre tud ar memes tiegezh. Berr warnañ, anat, kavet o deus gwelloc'h skarzhañ anezhañ. Ha petra 'reas Malo? Ekskomuniañ anezho holl. Evel-just goude-se, Laou, Bosenn, ha me oar-me. Arabat e oa chigardiñ Malo. N'eo ket gwir, Tribedier. Ekskommunier on ac'hanoc'h holl! Kezig? Non, mais n'eo ket tamm ebet. Soñjomp ervat. Ur rann nevez deus Buhez ar Sant a vo diskouezet deoc'h dizale. Gwelet em eus Goulwena e seblantez bezañ dedennet bras gant ar sazenn. Ben ya, selaou war ar seblant e sikour an dud da c'houzañv gwaskoù ar gevredigezh. Neuze me gav din n'eo ket un ali fall kregiñ da embregiñ gant ar sazenn. Neuze, zen bezomp zen. Ya, dres ma fell dit. Trugarekaat a reomp a-greiz-kalon Isabelle Nguyen da vezañ degemeret ac'hanomp en e levrdi Le Temps de Vivre er Faoued, ma teuit d'ober un tamm tro er vro, chomit a-sav mar plij d'ober un ehan eno. Hag adkavet e vo bremañ diouzhtu-dak ar strollad ar Chihuahua en ul lec'h leun a sederoni gant un ton gavotenn. Adkavout a rimp ac'hanoc'h dizale war riñsoù ar Roue Morvan. Pokoù trouz. Kenavo. Kenavo. Ar zon-mañ a zo savet ha koulz d'an duved ar chas. Ar zon-mañ a zo savet na koulz d'an duved ar chas. An hini a zo ren an dañs, poent eo deomp klask e blas. An hini zo ren an dañs, poent eo deomp klask e blas. Barzh ar bloavezh 1854. Barzh ar bloavezh 1854. 54, e parrez a Vouster zo pevar soudard yaouank. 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 Ha me zo vont da anvet ur bremañ touchet warnon. Kanta me zavan d'ar bet d'ar Bremañ touchan vat an ar un an zo fañch a prijan e deus a gel ouz a Wen ar enta zo fañch a prijan E deus a gel ouz a wen Bonya bonya Jean-Louis Jaco hag ar c'hoar Jean En ar un a Jean-Louis Jaco hag ar c'hoar Jean Setu a ze pe var soudan Pere an eus tenet Setu a ze pe var soudan Pere an eus tenet Da billet da degouez ganto Parti à la volée Da billet da degouez ganto Parti à la volée Pepa nugen a visme hag e oa de ordrene Pepa nugen a visme hag e oa de ordrene Dont da gel da vel karez evit bezan bijite Dont da gel evel karez evit bezan bijite Dre ma vijin bijitet a lod an e vijet ma Dre ma vijin bijitet a lod an e vijet ma Tagari a la ganije o ex son son dre oz Tagari a la ganije o ex son son dre oz On a kuita deus a de mamma kere da mignonne Kere da mignonne Ne ket ur glare eune an i a zoudarde An i a zoudarde Dans de vale bakarez hag e oan en gwene Hag e oan en gwene Gant en dourne daou lagad hag e oan em salude Hag e oan em salude Em saludino an delou en ad lagad Em saludino an delou en ad lagad Don Arita camarada Eva Butaya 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 Gente monde arribali a vous une misère Bloquer du monde arribali a vous une misère N'a pas one mais parti dans des aguerres carrés N'a pas one mais parti dans des aguerres carrés Mais qui mérite d'entrer d'avant tout C'est mon trou l'espoir mes ruettes, c'est du Oberando. Mon trou l'espoir mes ruettes, c'est du Oberando. Mais mais qui mérite d'entrer d'avant d'Alanderno. D'avant d'Alanderno. Et l'on en est pas mes ruettes, et d'aller pélanzer. Et l'on en est pas mes ruettes, et d'aller pélanzer. Mais mais qui mérite d'entrer d'avant mon Mais mais qui mérite d'entrer d'avant mon O da naver dimeus dans nos da kemper oan meru. O da naver dimeus dans nos da kemper oan meru. Pepini trezek edu hag ez zo bet den droet. Pepini trezek edu hag ez zo bet den droet. An de valera vintin na pa oan bet une. An de valera vintin na pa oan bet une. Oen e pelere oan ni oa chome destone. Oen e pelere oan ni oa chome destone. Oen e oan meruet. Oen e oan meruet. Oen e oan meruet. Baza gera kemper. Oen e oan meruet. Baza gera kemper. Men spere oa dao chame de bazaje. Men maral oa dao chame de bazaje. Men maral oa dao chame de bazaje.